Muli nonse. Nabweranso. Ndine Agnes Banda, membala wa Progress Savings Group. Mugulu lathu, mamembala onse amayikako nzeru kusunga ndalama mulungu uliwonse. Ngati tisunga ndalama mulungu uliwonse, chimakhala chopepuka. Ngati tili ndi ndalama, timasunga zambiri. Komanso ngakhale kandalama kang'ono, chimakhala chokhutirisa kwa ife. Chinthu chimodzi chothetsera mavuto ndi kukhala ndi ndalama zanu, osati ndalama zokongola kwa wina aliyense. Tsopano onani, ndalama zathu zili kuchulukira mulungu uliwonse. Timayendesa misonkhano yathu mosamala kwambiri ndi molondola. Membala aliyense amaona kuti ndalama zomwe asungiza zimalembedwa mosamala kwambiri pa msonkhano uliwonse. Ndipo tingaone momwe ndalama zathu zili kuchulukira. Ndinodabwa kwambiri kuti nasunga ndalama zonse izi. Koma kusunga kwa ndalama kumakhala ngati kutunda kwa mtima. Simangochitika. Koma ndiye zomwe zitisunga kuti tikhale ndi umoyo. Ngakhale kuti nthawi zina sitimaona kuti tili kuchita izi. Ngati tili ndi mafunso, timawafunsa. Koma sitimachoka kufikira atatipasa yankho yokhutirisa ndi kuti tamvesesa. Ndipo sitimayamba kusungiza ndalama zina kufikira titaona kuti kusunga kwa ndalama kwa mulungu watha kwamalizidwa. Onani momwe tichitira misonkhano yathu ya ma savings group. Mamembala amabwera mwamsanga ndi kukhala m'malo omwe amakhalamo nthawi zonse. Akumpando amasegula msonkhano. Akumpando auza kalembera kuyitana mayina ndipo amauza osunga makiyi kusegula kabokosi. Ngati kabokosi kasegulidwa, kambale kuyikamo ndalama zolipirisa anthu akasokoneza kamayikidwa pasogolo pa akumpando. Kambale kuyikamo ndalama zowerengedwa kamayikidwa pasogolo pa owerenga ndalama. Ndipo buku yolembamo, bopeni, lula ndi calculator imayikidwa pasogolo pa kalembera. Ndalama zimasala mu kabokosi chifukwa zimafunika kugwiridwa chabe ndi owerenga ndalama. Akalembera amafunsa mamembala kukumbukira ndalama zinasalako pa ndalama za social fund. Owerenga ndalama amawerenga ndalama zili mkathumba ka social fund ndi kusimikiza kuti ni zokwanira. 65 kwacha. 65 kwacha. Mamembala amaitanidwa kulingana ndi manambala awo. Number 7. Ndipo amalangiza nambala ya khadi yawo ndi kupereka ndalama za social fund kuli iwo owerenga ndalama. Pamodzi ndi ndalama za nkhongole zomwe ali nazo kuchokera mu msonkhano yapitayi. Ndipo umodzi ndi umodzi afunikira kukumbukira imodzi mwa malamulo ali mu mfundo za mgulu yawo. Akalembera asimikiza ndalama zomwe zalipiridwa. Ngati membala sanabweze nkhongole, mu mzere olemberamo za nkhongole mmakhala mosalembedwa. Kuti akalembera azikhala oziwa bwinobwino omwe sanabweze nkhongole. Ndipo akalembera amafunsa ngati kuli membala aliwonse omwe afuna thandizo kuchokera ku ndalama za social fund. Aja omwe afuna thandizo amapempha gulu. Ndipo mamembala amanyamula kwanja ngati avomereza pa ndalama zomwe zingapasidwe kuli uja omwe apempha. Pambuyo pake membala atenga ndalama. Owerenga ndalama amawerenga ndalama zosala za social fund. Ndalama amene yasala social fund 35 kwacha. Ndalama yasala confirmed 305. Ndipo ndalama zikapendedwa zimalembedwa mu buku ndi kalembera.
akumpando akumbusa mamembala kukumbukira ndalama zomwe zasalamo kuti akakumbukire pa msonkhano ukubwera msogolo. Social fund yathu ni 35 kwacha. Ndalama zili mkambale kowerengera ndalama ziyikidwa mukathumba ka social fund ndi kumangidwa kusogolo bwinobwino. Pambuyo pake kathumba kayikidwa mukabokosi. Sopano ni nthawi yosungiza ndalama. Mamembala afunsidwa kukumbukira ndalama zinasalako pa ndalama za maloni, ndipo owerenga ndalama amasimikiza ndalama izi kuti ndizokwanira. Kalembera amawayitana kusogolo kulingana ni nambala yawo. Number 16. Akabwera kusogolo amalangiza nambala ya khadi yawo ndi kusungiza ndalama zilizonse zomwe afuna kulingana ni ndalama zomwe anavomerezana pachiyambi. Mamembala omwe asungiza ndalama apereka ndalama ku owerenga ndalama, ndipo owerenga ndalama awulusa ndalama ku gulu. 50. Akalembera amalemba ndalama mu buku zalipiridwa ndi membala kumbali kwa nambala ya membala aliwonse, ndipo pansi pa siku ya msonkhano. Ndiponso amayikirapo ndalama zinasala kuti apeze ndalama zasopano zasungidwa kuti ni zingati. Mamembala amasimikiza kuti ndalama zomwe alipira zalembedwa bwinobwino pomwe akalibokhala pansi. Ngati kalembera afuna chilichonse chosevenzesa mwachisanzo bopeni, ndalama zimatengedwa kuchokera ku ndalama za maloni kuti agulire chinthu chomwe afuna, pokhapo wakumpando atavomereza. Ngati iyi ni saiko yanu yoyamba ndipo aphunzitsi anu alipo, ndiye nthawi yabwino kuwalipira ndalama zomwe anasevenzera. Wakumpando amafunsa osunga ndalama kuyika pamodzi ndalama zili mkambale kolipirisa, kuyika pamodzi ndi ndalama zili mkambale kopenderamo ndalama. Ndipo iwo owerenga ndalama awulusa ndalama izi ku gulu. 852. Confirmed 852. Akalembera amawuza mamembala kuti ndalama izi ndizonjezereka pamodzi ndi ndalama za maloni, ndipo amalemba ndalama kumbali komwe amalemba ndalama mu buku. Owerenga ndalama amayika ndalama mukathumba ka ndalama za maloni, ndipo ndikubwezera kathumbaka mukabokosi ka ndalama. Wakumpando amatenga buku yolembamo kuchokera kwa kalembera ndi kuwulusa ndalama za social fund ndi ndalama za maloni. Ma social fund yathu ni 35 kwacha. Then ma savings yathu ni 852 kwacha. Ndipo amawuza mamembala kukumbukira ndalama izi. Pambuyo pake amawuzanso mamembala kubwezulukamo ndalama izi kuti ni zingati mokuwa. So we shouldn't forget this for next week. Savings 852. Then social fund 35 kwacha. If you know how to write, you can write in a piece of paper or you can use a book so that you osunga maki amaitanidwa kuti akhome kabokosi. Wakumpando amawuza mamembala onse kukumbukira siku la msonkhano ukubwera ndi kuseka msonkhano wawo. Kumbukirani, mungatambe kafilimu aka nthawi iliyonse momumfunira. Ndipo chonde onani kuti mamembala amgulu lanu onse akhala ndi mpata woonerera kafilimu aka. Mungathe kusenzesa kafilimu aka ndi tumafilimu twina monga njira yophunzitsiramo magulu ena.